Di video ini kita akan simak bagaimana proses penangkapan tukang sihir di Timur Tengah, yaitu di Uni Emirat Arab. Bagaimana di sana ada polisi khususnya, ada dinas khususnya yang menangani, dan bagaimana mereka menjebak tukang sihir tersebut. Jadi seakan-akan seperti mau transaksi narkoboy, ternyata itu transaksi sihir. Kita simak bersama. أكثر من 5 سنوات وهي تعمل للتفريق بين المرء وزوجه. أكثر من 5 سنوات وهي تصل ليلها بنهارها من أجل إيذاء الناس بسحرها الأسود الذي هدم حياة الكثير من الأسر. إنها الساحرة الإفريقية التي نجحنا بتصويرها بالتعاون مع القيادة العامة لشرطة عجمان، التي نقدم لها التحية والتقدير لتعاونها اللامحدود في إيصال الرسالة الإعلامية بما يخدم الصالح العام للمجتمع. وها نحن وبعد قرابة 6 أشهر مارسنا خلالها جميع الحيل والطرق في تتبع الساحرة الخبيثة التي كانت تتنقل من منزل إلى آخر ومن إمارة إلى أخرى، حتى استطعنا أن ننال منها قصة رصدناها بتفاصيلها الدقيقة. Jadi enaknya di Timur Tengah itu ada polisi khusus yang menangani kasus sihir dan perdukunan. Jadi ada apa-apa tinggal kita lapor dan mereka bisa mencari bukti. Nah, adapun di kita di Indonesia itu agak susah. Justru kalau kita ngelaporin seperti itu, kita yang rawan kena pasal pencemaran nama baik. Baik, kita simak ya lanjutannya. تمام 5 عصرا 5 sore. تصل مركبة على متنها مصور أخبار الإمارات كي تتمركز في زاوية يستطيع من خلالها المصور رصد كل شاردة وواردة، لكن ليس وحده، بل هناك مصور آخر افترش مؤخرة المركبة التي سيتم استدراج الساحرة الإفريقية إليها، و6 كاميرات أخرى انتشرت في كل مكان. لحظات حبسنا الأنفاس فيها، فالساحرة متمرسة وتعمل منذ نعومة أظفارها في هذا المجال. نصف ساعة من الانتظار يصل بعدها شاب إفريقي شديد الدهاء ليستطلع الوضع ثم يأخذنا. Nah, pelajarannya di sini tukang sihirnya punya asisten anak muda laki-laki. Jadi jarang ya kalau tukang sihir beneran itu keluar-keluar di sosmed saya bisa sihir dan semisalnya. Mau Bang Ferry Irwandi juga keluar-keluar juga mereka tidak akan kalau dia dukun beneran ya, kalau dia tukang sihir beneran biasanya dia tidak akan menampakkan hakikatnya di sosial media. Jadi dia tuh punya asisten, dia nggak langsung turun tangan di depan. إلى مقر الساحرة، وبعد شد وجذب بين أن تنزل إلى مركبتي أو أصعد أنا إلى وكرها، بلعت الطعم أخيرا واستقلت المركبة المرصودة من كل جانب. Nah ini kena tangkap واستقلت dia, المركبة المرصودة من كل جانب. ثم بدأ الحديث حول المعجزات التي تستطيع أن تقوم بها. Tukang sihirnya itu pakai jilbab. Jadi penampilan itu tidak menjamin ya. Penampilan kadang dia bisa pakai sorban, bisa bawa tasbih yang panjang, bisa pakai jubah dan semisalnya. من زيادة في الرزق والعمر وحفظ من السوء، وهي أمور لا يستطيعها سوى الله عز وجل، لكن السحرة يدلسون بها على ضعاف العقول وأصحاب النفوس المريضة الذين لو أعملوا عقولهم قليلا لعلموا أن الساحر لو يملك الضر. Nah, di sini pembawa acaranya bilang, kalau seandainya orang-orang yang mesan sihir itu mau mikir pakai akalnya sedikit aja, mereka pasti akan sadar ternyata tukang sihir itu memanfaatkan mereka dan cuma cari cuan saja. لا أغنى نفسه وما احتاج من الناس شيئا ولا تقلد أعلى المناصب والرتب. كم تحصلين شغل؟ يعني فلوس كم؟ هذا أنا نحصل أنا نودي الناس كمان مساعدة الناس عليك. Nah awalnya dia bilang kita cuma pengen berteman aja. يعني على كل واحد حسب النية ولا حسب شو يعني؟ banyakin kolega dan relasi. لا إلا أشوف كيف أشموني هنا وأنا نسوي دعاء وبعدين نشتري خروف نسوي صدقة. بس مسكينة هذه الساحرة، فقد خافت أن أشاركها في عمليات النصب، وادعت زورا وبهتانا أنها تبتغي من وراء عملها هذا الخير ومساعدة المحتاجين. وحتى نعلم صدقها من كذبها على أعين الملأ طلبنا منها عمل حجاب صغير كي يتزحزح الراتب من مكانه،
ومرة عن مرتين حجاب آخر كي يحصل أخي. Nah, ini kebanyakan tukang sihir itu berkedok, kita nih sedang menolong orang, sedang melakukan kebaikan, memperlancar rezeki, mendekatkan antara suami dan istri, pelet dan semisalnya, tujuannya tujuan baik katanya. Kita simak ya. على وظيفة مرموقة ومريحة شرط أن يبقى نائما في البيت دون أن يرهق نفسه في البحث عن عمل. إذا أنا سويت الدعاء هم زيادة فلوس عليك بعدين أنت وديني بالأمانة. إيه. أنا ما أعطيك إلا بعد ما تسوي. أيوة إن شاء الله. زين وأخوي نفس الشيء؟ لا أخوك لازم هم يدفع شوية بعدين يصير زين كمان هم يدفع. كم باقي. Nah, ini tuh كم بتسوي لنا ديسكاونت يعني لأني أنا مو أول الحين هاي ماخذ من عندك شهادة. إيه نعم. Maharnya berapa? كم تاخذين؟ أخوها كان لي 6.000 يودي ya. Kalau 6. di Uni Emirat Arab itu kalau tidak salah mata uangnya dirham. 1 dirham itu sekitar 4.000-an. Jadi tarif dia ini 6.000 dirham, sekitar 27 juta. 27 juta guys. Dukun di Timur Tengah di Uni Emirat Arab. Mantap ya harganya. إذا هاي حصل دوام زين خلاص بعدين كله كم يجيبوا ما في مشكلة. تناقض عجيب، فرغم أنها ادعت من قبل أنها لا تتقاضى أجرا على عملها عادت سريعا في كلامها وطلبت دفعة من المال، وما أن رأت الأوراق الزرقاء تتقلب بين اليدين حتى بدأت تهذرب. الحمد لله رب العالمين. الحمد أنا شوف أني هنا قبل أنا جيت الإمارات هنا والله لازم ما في واحد يعرفني. أنا شوف واحد بس مريضة سويت الدعاء خلاص كل شيء يصير زين، كله هاي يهبر هذا يهبر هذا تاني يهبر هذا واحد ورا واحد، عشان كده داهي الناس يعرفني. وما أن تنغنغت الساحرة بالدراهم وهمت بالنزول حتى كان رجال الأجهزة الأمنية في انتظارها. Petugas yang nangkap, buktinya sudah cukup, ada rekamannya, ada bukti video, ada saksi, jelas. وباستكمال الإجراءات القانونية في الموقع ثم اصطحاب الساحرة لمنزلها لتفتيشه كانت الصدمة المدوية. مئات الأعمال والأسحار المتنوعة من سحر للتفريق وسحر للجلب وسحر sihir tafrik, sihir yang memisahkan antara suami dan istri. Kasus ini mengingatkan saya dengan kejadian ya kurang lebih setahun atau 2 tahun yang lalu ya di Dompu, di mana ada orang yang dituduh melakukan sihir. Kemudian ini kita tidak membenarkan proses main hakim sendiri masyarakat, tapi yang kita lihat bagaimana masyarakat terpecah dalam menyikapinya. Ada yang pro dengan orang yang terduga pelaku sihir ini. Katanya apa? Ini kan cuma dukun cinta. Dia kerjanya kalau dalam bahasa Bima cuma kemaci kecaba. Cuma kemaci dan kecaba, cuma pelet antara suami dan istri, dia bisa merekatkan dan dia bisa merenggangkan. Ini kan cuma dukun cinta katanya. Padahal hakikatnya orang-orang yang memisahkan antara suami dan istri itu salah satu dasar terbesar dari ilmu sihir. Sebagaimana yang Allah Subhanahu wa taala jelaskan dalam surah Al-Baqarah ayat 102. Wa yata'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi bainal mar'i wa zawjih. Para tukang sihir mempelajari dari malaikat itu cara memisahkan antara suami dan istri. Kita lanjut videonya. أسود وغيرها من الأنواع التي فجعنا عندما رأيناها. كمية مخيفة من الأعمال التي كانت تربط مئات من البشر كهذه الأقفال التي تهدف لمنع الزواج، وهذه الأحجبة التي مزج بها القرآن بتعاويذ ونجاسة. هذا عدا عن عشرات المصاحف التي مزقت أوراقها من أجل ممارسة السحر، وجلود للثعابين والسحالي دخلت الدولة على هيئة حقائب، وأكوام كبيرة من الملابس الخاصة التي تحمل أثر أناس مساكين لا يعلمون بأن هناك من يعمل على إيذائهم، بل هناك Dan ini yang paling mencengangkan salah satunya ya dia bikin media sihir itu dalam bentuk hadiah untuk anak-anak. Biasanya dibikin anaknya itu sakit, dibikin anaknya rewel, rumahnya tidak tenang dan semisalnya. Padahal anak-anak itu tidak berdosa, nggak tahu salah apa-apa. Cuman karena hasad orang-orang tertentu akhirnya diniatkan seperti ini. Seperti kasus sihir boneka yang pernah kita share di reel sebelumnya. هدية لأطفال أبرياء يعلم الله ما حل بهم، ومسابح
وعلب بالمئات للبخور الذي يستخدم في استجلاب الجن الذي حاولت بطرقها الخاصة إرهابنا به، ولكن الله هو الحافظ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وبعد ساعات طويلة من العمل واستدعاء رجال الدين لإبطال الأعمال الشيطانية، رحلت الساحرة في ضيافة رجال التحريات حتى تحصل على جزاء ما اقترفته يداها. ويبقى الأمل في كل من يعلم شيئا عن أمثال هؤلاء السحرة. Kemudian petugasnya ngajak kita semua masyarakat di sana ya, bukan di Indonesia ya. Jadi kalau ada yang mengetahui praktek-praktek perdukunan, praktek-praktek sihir, lapor segera ke petugas karena orang-orang seperti ini adalah orang-orang yang sangat berbahaya. Jadi wajib kita untuk memerangi mereka. بأن يبلغ عنهم الجهات الأمنية فهم شر عظيم يجب اجتثاثه من فوق هذه الأرض الطيبة. Sebagaimana Allah Subhanahu wa taala perintahkan kita untuk